News. Maraming salamat, Idol Glenn Batuyong iti dayta a report kabayatan na. Manipod apo ken ni Idol Dennis Gabriel Alipio agsubli dapat ati kano Provincial Government of Ilocos Norte. Ada apo ti plano da amangala ti baro uno kabarbaro a magnetic resonance imaging. At tumang report ni Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Plano ti gobyerno lokal iti Ilocos Norte nga manggatang iti baro nga magnetic resonance imaging wenno MRI. Ngamin iti agdama awan ti MRI iti Ilocos Norte akan pasan iti panakadadael iti MRI iti Mariano Marcos Memorial Hospital Medical Center iti Batak Ilocos Norte. Maligi kung itailan kalagas kit malarman ni Bukal Rafael Medina kabot kinawan ti MRI iti probinsya Sugapuna nga iti pasyente at turong dapay iti probinsya iti Ilocos Sur. Sigun met hindi Dr. Mediford Gawat, Chairman ti Committee on Health iti Provincial Government, may tabulngan nga awan ti MRI kaditi hospital iti probinsya Agraman iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Inabagana dati mabana kit masapul iti panang ikalikagum iti provincial government para sa iti panaka-purchase iti MRI magserbi kadagitay pasyente iti probinsya ti Ilocos Norte. Kunamit ni Governor Celia Arneta Marcos kasapulang 25 billion pesos iti kwarta para palang iti pananggatang iti baro ng MRI iti probinsya ti Ilocos Norte. Mangnamnama abagat iti partitinulong opisyalis ket makaala iti provincial government iti bukod MRI para palang kanito umili iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti agdamakit manalimaan ti upgrading isang health facilities iti probinsya ti Ilocos Norte ng tilang MRI iti saan pa'y nga naisimbawan no saan pa'y nga nagatang. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.